Thai Ni, August 26. Tuni a ding Lai Siangtho mun: Ezekiel a lian 34, a neu 11 pan 16. Keimah mah in ka tuute ka cing ding a, nuamtakin a om nading uh mun ka zonsak ding hi. Topa Pasian keimah in hih thu ka gen khin hi. Ezekiel a lian 34, a neu 15. Lampi a kantan tuute. Mawtaw ka hawl laitak lam ka bom mei hong san vat hi. Lampi tunga mawtaw khawl lah tam het lo napi, a khawlna a hang lah ka thei kei hi. Tua le thakhatin a tula sim ding tuhon hong dawk vatin mawtaw lampi a kantan uh pen lamdang sa-in muhnop zong ka sa hi. Hih Idaho gamke ah a paicil ka hih manin kum sim khuakhal kipat Bosi mualbo ah tuute a honhonin a nalal lam uh a thei lo ka na hi hi. Hih tualsung mite in tua mualbo ah a gante uh khahin khuakhal hun sungteng lopa nesak uh hi. Ka khan sung tawntung khuapi beka teng ka hihna tawh tua tuute muhnop ka sa lua hi. Ezekiel hun lai-in ahi zongin Lai Siangtho sunga tangthu tampite ah tuute pen nuntakna sunga kihel khenkhat ahi hi. Ezekiel in a mite kiangah Pasian hehnepna a gen nadingin amau theihsasa tuute le tucinnate thu na na hel hi. Ezekiel in Israelte tungah hehnepna kam, lametna a piak kamte a genna ah Pasian a lehdo manun a tuahkhak uh Babylon ah saltangin om ta le uh, ni khat ni ciangin amaute leitangah Pasian in tunpih kik ding ci hi. Tuucingte mah bangin Pasian in a mite lo nona mun le guam sung mun nuamte ah ka gamtasak ding na na ci hi. Pasian in zong a mite tungah tua dan thudonna lak hi. Haksatna i tuah laitak a kithehthang tuute tawh kibang i kisa phial zongin lo nona munah eite hong tunpih ding cih i lungmuang thei hi. Pasian in hamsatna munah hong tunpih hun a om ngei hiam? Tuni tuucingpa bangin Topa bangci muan ding na hi hiam? Pa Pasian, kei a ding a migi a muanhuai ka tuucingpa nong hih manin ka nuam hi. Amen.